Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 14, kaji 27 kaw nna 31 du hkra rai nga ai. Ya kaw nna, Wa gaw nye a mying ningsang hte nanhte a matu hpyi karum ya na, Chyoi pra ai Wenyi hpe shangun dat na ra ai. Dai Wenyi gaw nanhte hpe lam magup sharin ya nna, ngai nanhte hpe tsun da ai ga yawng mayawng, nanhte hpe shadum jahprang ya na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, ngwipyaw simsa ai hte myit masin simsa ai lam hpe gara kaw tam na rai ta? English ga malai nga ai, "Money cannot buy peace," nga ma ai. Dai gaw simsa ai lam hpe i gumhpraw hte mari la n mai nga ai. Kasa Pawlu Madu Yesu a mungga hpe hkaw tsun ai majaw, zingri zingrat hkrum nna, mare shinggan de woi mat nna, si sai ngu kabai tawn da kau ai rai nga ai. Rai timung, shi bai rawt nna, tara matut hkaw ai, ndai chyum mungga hpe hti yu shaloi, Madu Yesu hta asak hkrung nga ai hpe hpa e mung myit daw hkra n lu galaw ai lam hpe, Wenyi n-gun lu la nga ai. Kalang mi na, Myanmar mungdan hta sasana magam gun nga ai wa jau langai mi hpe, sumri hte gyit nna, hka kaw shayawng kau na hkyen ma ai. Shaloi dai wa jau gaw, "Mai nga ai, ngai sumsing lamu de hka lam hku nna sa na nga timung mai ai," ngu shi hpe shayawng kau hkyen ai ni hpe tsun dat ai. Dai majaw, shi gam dat nga ai nu wa hpunau ni, hpa e mung Karai Kasang hte kaja wa myit jawm pawng nga ai ni hpe myit mada shara shamat kau ya n lu nga ai. Dai ni gaw, shanhte a jet ai awng dang lam Karai Kasang hte tutnawng e nga nga ai ngu ai hpe teng sha kamsham sak hkrung nga na rai nga ma ai. Anhte mung tutnawng e gring nga sumsing mungdan bandung hpe myit maju jung let sak hkrung nga sa nga ga law.